bombastic side-eye, criminal offensive side-eye. Tapi bohong. Hello everyone, welcome to our presentation. We are Group 1 and today we'll be discussing the story of computer. I am Alce as a moderator. I am Angelica. I am the leader of the first part of the project. I am Vera as a second material reader. And I'm Alpha as a translator. I'm Milky as the coordinator. Oke, dah on nih. One, early computing devices. Abacus, c. 2000 BC, one of the earliest tools for calculation used in ancient civilizations. Mechanical calculator, 17th century inventors like Blaise Pascal and Gottfried Wilhelm Leibniz developed devices capable of addition, subtraction, multiplication, and division. 19th century, the age of mechanical computing. Charles Babbage, 80 and 20 to 80 and 30. Known as the father of the computer, Babbage designed the reference engine and analytical engine, which were early mechanical computers capable of basic computation and strong data. At the place, recognized as the first computer programmer, he wrote algorithms for Babbage's analytical engine. In early 20th century, the advent of electronic computing. Alan Turing, 1990 and 30, proposed the concept of universal machines which could perform computation like a modern computer, laying the theoretical groundwork for computer science. ENIAC, 1945, the first general-purpose electronic digital computer, developed by John Presper, Eckert, and John Maudsley, was capable of performing complex calculations for the use military. 4. Mid 20th century, the mainframe era. Universe, 1951, the first commercial computers in the use used for business applications like census data processing. IBM, 1950 to 1916, promoted the mainframe working with computers that were widely used by business and government. 5. 1960s to 1970s, the rise of personal computing. Microprocessor, 1951s. Intel developed the first microprocessor, the 4004, which revolutionized computing by putting processing power into a small chip. Apple I, 1976, developed by Steve Jobs and Steve Wozniak. This was one of the first personal computers. IBM PC, 1981, standardized the personal computer market with open architecture, making it easier for other companies to produce compatible software and hardware. 6. 98s to 1990s, the Internet and software boom. Windows and Macintosh, 98s. Microsoft and Apple popularized graphical user interface, making computers more user-friendly. World Wide Web, 1190, invented by Tim Berners-Lee. It performed how people access and share information, leading to the dot-com boom of the 1990s. 7. 21th century, mobile and cloud computing. Smartphone and tablets, 2000s. Devices like the iPhone and iPad revolutionized mobile computing, making it accessible to millions. Cloud computing. Services like AWS, Google Cloud, and Microsoft Azure change how data is stored and processed, enabling remote access to powerful computing research. 8. Recent trends, AI and quantum computing. Artificial intelligence, advanced machine learning, and AI have led to intelligent systems capable of complex tasks, such as natural language processing and autonomous driving. 4.
quantum computing still in its early stage, quantum computers promise to solve problems far beyond of compatibility of traditional computers. Komputer. Yang pertama, perangkat komputasi awal. Yang pertama ada abacus sekitar tahun 2000 sebelum Masehi, salah satu alat hitung paling awal yang digunakan dalam peradaban kuno. Yang kedua, kalkulator mekanik abad ke-17. Ilmu seperti Blaise Pascal dan Gottfried Leibniz mengembangkan perangkat yang mampu melakukan penjumlahan, pengurangan, perkalian, dan pembagian. Yang kedua, abad ke-19 era komputasi mekanik. Yaitu yang pertama Charles Babbage tahun 1120-an sampai 1130-an, dikenal sebagai bapa komputer. Babbage merancang mesin diferensial dan mesin analitik yang merupakan komputer mekanik berawal yang mampu melakukan perhitungan dasar dan menyimpan data. Yang berikut ada Lovelace, dikenal sebagai programmer komputer pertama yang menulis algoritma untuk mesin analitik BETIC. Ketiga, awal abad ke-20 munculnya komputasi elektronik. Yang pertama ada Alan Turing tahun 1930-an mengusulkan konsep mesin universal yang dapat melakukan perhitungan seperti komputer modern, meletakkan dasar teoritis bagi ilmu komputer. Yang kedua ada ENIAC tahun 1965, komputer digital elektronik serbaguna pertama dikembangkan oleh Johns Pepper, Eric dan Johns Mowgli. Johns Mowgli mampu melakukan perhitungan kompleks untuk militer Amerika Serikat. Yang keempat, pertengahan abad ke-20 era komputer mainframe. Yang pertama ada UNIVAC tahun 1951, komputer komersial pertama di Amerika Serikat digunakan untuk aplikasi bisnis seperti pengelolaan data sensus. Yang berikut ada IBM tahun 1950-an sampai 1960-an, mendominasi pasar mainframe dengan komputer yang layak digunakan oleh bisnis dan pemerintah. Kelima, tahun 1960-an sampai 1970-an munculnya komputer pribadi. Yang pertama ada mikroprosesor tahun 1971. Intel mengembangkan mikroprosesor pertama 4004 yang merevolusi komputasi dengan memasukkan daya dan prosesor ke dalam chip kecil. Dan yang berikut Apple 1 tahun 1976 dikembangkan oleh Steve Jobs dan Steve Wozniak. Ini adalah salah satu komputer pribadi pertama. Yang berikut ada IBM PC tahun 1981 menstandarkan pasar komputer pribadi dengan arsitektur terbuka, menggunakan perusahaan lain untuk memproduksi perangkat lunak dan peripheral yang kompatibel. 6. Tahun 1980-an sampai 1990-an, ledakan internet dan perangkat lunak. Yang pertama ada Windows dan Macintosh tahun 1980-an. Microsoft dan Apple mempopulerkan antarmuka pengguna grafis, membuat komputer lebih mudah digunakan. Yang berikut ada World Wide Web tahun 1990, diciptakan oleh Tim Berners-Lee, mengubah cara orang mengakses dan berbagi informasi yang mengarah ke ledakan .com pada tahun 1990-an. 7. Abad ke-21, komputasi mobil dan cloud. Yang pertama smartphone dan tablet tahun 2000-an. Perangkat seperti iPhone dan iPad merevolusi komputasi mobile, membuatnya dapat diakses oleh jutaan orang. Yang berikut cloud computing. Layanan seperti AWS, Google Cloud, dan Microsoft Azure mengubah cara data disimpan dan diproses, memungkinkan akses jarak jauh ke sumber daya komputasi yang kuat. Kedelapan, tren terbaru yaitu AI dan komputasi kuantum. Yang pertama, kecerdasan buatan atau AI. I will read the following questions. Number 1, who invented the first computer? Number 2, when was the ENIAC built? Number 3, what did Alan Turing contribute to computing? Number 4, when did IBM launch its first PC? Last questions, how did transistor improve computer?